Yesu akafanya tano. Anataka kuliye alimu. Hagati nibishoka. Ili asijanje. Amashambo nani? Hayambo. Nikasubire moda haso. Yumuzi imbere gatoya. Yuba mahasi arasenga. Ngwico gihe kimurengana. Nukuri kose. Ndagomba igihe maze kw'iminsi kindengana. Kindengana. Ndagomba kindengane. Haleluya. Umubasha muri cyakuri. Ntabwo yavuze ngo ibihe ariko abitsemo. No. Yavuze ngo jewe aho ndahaguma vuga igihe cyo kindengane kigende kugira ngo hasi kiri. Ratuma neza. Ndagomba igihe harimo cyakabonye. Igihe harimo cyo gusuzugurwa. Kimurengane. Hadi ikindi gihe cy'amashimwe. Hadi ikindi gihe cy'umunezero. Hadi ikindi gihe cy'intsinzi. Hadi ikindi gihe cy'uko abantu bose bajya gusenga. Haleluya, haleluya. Ndagomba ibihe birengana. Hakaza ibindi bihe. Imana igushoze kubona ibindi bihe barimo birengane. Haba hazi ibindi bihe. Haleluya, haleluya. Naho ibihe byo kubaka birimo amageragezwa. Imana ikurenganisha ibihe by'ubukumi. Ube mu bihe basi. Haleluya. Naho kumufisa abana kumbure bimaze kubenga biragora kugira ngo ushobore kubagaburira. Ariko Imana ikurenganisha ibihurimo byo kutagira abana. Ube muri iyo situwasiyo. Ube muri ibyo bihe byo kugira abana. Uzokwane n'ibyo bihe byo kubagaburira. Ariko bafise. Ariko ntabwo navuga ngo atere haleluya. Haleluya. Bari kurenganisha ibihe barimo mu izina rya Yesu. Aya masengesho kuguhenganisha igihe umaze n'iminsi miremire. Haleluya. Nanjye ndamufasha gutera haleluya. Muri yavuze ngo saha gusa hari n'ahandi aho handi ndagomba kuhageza ntabwo twumva wihanda kuri bo ariko turagomba kurengana. Hari igihe Abisirayeli barenganye bava mu bihe by'ubugaragwa baza mu bihe byo gutaragwa binjira mu isezerano ryabo bashika i Kanani. Nimutu batera haleluya. Mani mufashe cyane. Ataravuga ngo sibyo gusa. Hepfo gato. Hanjohe ngo arasenga ngo aba tata. Cyose biramushobokera. Kwiki gihe cyo ndengana hakaza ikindi gihe. Mani shimwe cyane. Umuntu wese arafise igihe harimo kandi arakeneye ko akirengana kugira ngo haze ikindi gihe. Ntabwo murabyumva neza. Numva nosara numva no kwiruka jewe. Mani shimwe cyane. Kuko hari ibihe nkeneye jewe. Hari ibihe nkeneye bitandukanye n'ivyo ndimo. Hari ibihe nkeneye byo gusenga bitandukanye n'ivyo ndimo. Hari ibihe nkeneye byo kwemerwa n'Imana bitandukanye n'ikibanza ndimo. Kuko jewe sisumba Yesu yari umwana w'Imana. Yesu yari Imana. Yesu yarashoboye byose ariko ntibyamukundiye kwaguma mu kibanza. Yo navuze ngo nofata inkoni. Hari abantu uyu munsi batarafata decision yo kuguma mu bibanza barimo. Batarafata decision yo kuva mu bibanza barimo. Ariko ubwiwe Yesu yari Imana ishoboye byose. Yaremye byose. Aravuga ngo ntibishoboka. Iki kibanza ndimo ntikinkwiye. Kirandenda. Reka ndakivemo. Negera imbere mu kindi kibanza. Mani gushoboza kwegera imbere mu kindi kibanza. Mani gushoboza kwegera imbere mu kindi kibanza. Cyo ikibanza cyo kwemerwa n'Imana. Cyo ikibanza cyo kwisonzesha. Cyo ikibanza cyo kugororoka. Cyo ikibanza cyo kuzura mpemu yera. Cyo ikibanza cy'ingabire zitandukanye. Imana igushoboza kwegera imbere. No musike tutemene tayo tu. Irebe sike mene tayo. Abarundi bacu mugani mwiza.
Abarundi baciye umugani mwiza narawukunze uwo mugani ngo iyo umuntu ataragendera ngo ahandi handi mu wundi muhana ngo acavuga ngo nyina wiwe ngo ni wacumba ubugari bunini kubera iki nta kindi kibanza barabona ariko ngwiye ageze mu kindi kibanza. Haleluya, byumva neza cyane. Ushobora kubona iwanyu bacumba ibiro bibiri ukaca wibaza ati uzikoma bacumba ubugari bwinshi kandi bunini cyane, wagera imbere mu kindi mu rundi rugo ugasanga bacumba ibiro bitanu ati nukuri kose ahubwo sinari bwabone mu rundi rugo yuko bacumba ibiro bitanu. Imana ikore igituma utaramenya ibyo uvuga nuko utaragera imbere mumenye amakuru y'ibyo imbere. Ntabwo uramenya amakuru y'ibiri imbere, ariko utahura amakuru y'ibiri imbere wocugaya ugasuzugura ikibanza urimo kavuga ngo byose bikunze nawe ndegera imbere gatoya, ndegera imbere gatoya. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Yesu yategera imbere ntabwo yari kumenyekana. Yesu yategera imbere nituba turiko turavuga izina ry'umwami Yesu. Yesu yategera imbere abadayimoni bari kumunesha. Yesu yategera imbere n'abigishwa biwe bari bamaze kumusuzugura yarababwira ibintu ntibamwumvire. Reka nawe we hari ibintu bitakumvira nuko utarengera imbere, ariko niwigera imbere Amen.